Hi, I'm Mark. Hi, I'm Om, and it's time for Be Out and Chill. Yay! And welcome back to another episode of BL and Chill. We are your hosts, Banana and Kim, with our translator, Om. And today we have with us the stars of Sweet Tooth Good Dentist, Mark and Ohm. Hi. Hi! So before we dive into talking about your hilarious series, we have a very important question that we ask all of our guests, and that is, if you watch anime, what is your favorite anime? ค่ะมีคำถามหนึ่งที่เราจะถามทุกคู่ก็คือว่าอนิเมะที่ชอบคือเรื่องอะไรคะดูอนิเมะกันบ้างไหมอืมถ้าโอ้โหผมดูเยอะมากๆดูอนิเมะเยอะมากแล้วก็ถ้าเรื่องที่ชอบที่สุดถ้าเลือกได้เรื่องเดียวอาจจะเป็นMy Hero Academy อืม อืมแต่ว่าตอนนี้เพิ่งมาไล่ดูอนิเมะเรื่องหนึ่งเพิ่งเริ่มดูเมื่อวานเลยดูไป14 ตอนคือเรื่อง Hunter x Hunter อืม That's a So good one. Mark said that he binge watched it yesterday 14 episode in a row Wow. For Hunter x Hunter? yeah For me, I don't really watch the anime, but I watched one that I really like the waterbender. Oh, Avatar. Avatar. Avatar, sorry, Avatar. Yeah. Oh. Well, love Avatar and Yeah. love My Hero Academia and also Hunter x Hunter. I too binged that in I think a week. So, oh, perfect. Well, thank you so much. We're so excited to have you guys here with us today. Sweet Tooth Good Dentist has been such a fun show. I see so many people talking about it, and it's one of the shows that I'm really looking forward to watching each week. So so it's really exciting to be here interviewing you guys. ค่ะคิมก็ได้ Um, ติดตามฟีดแบ็กเนาะเห็นแฟนๆดูแล้วคิมกับดาน่าก็รอดูอยู่ทุกสัปดาห์เลยนะคะ thank you. Yeah. I'm very excited too because this is like our first time interviewing like online Oh, yeah. from like different part of the world. Oh, yeah. I feel like that's got to be kind of exciting. I'm honestly, Inner fans really are enjoying this show. So I think that they'll be really excited to see this interview too. ค่ะแฟนๆอินเตอร์ก็น่าจะตื่นเต้นนะเพราะว่าทุกมีคนรอดูอยู่เยอะมากๆแล้วก็มีคนรอดูการสัมภาษณ์ครั้งนี้อยู่เยอะด้วยนะคะ Oh. Mhm. But yeah, diving into some questions about the series. Our very first stop though is, Mark, before we dive in, we recognize the importance of dental hygiene as told to us through this series. Would you like to take a moment to share one dental hygiene tip with international fans? อันนี้ก็ให้มาร์คมาแชร์เทคนิคการดูแลฟันให้แฟนๆอินเตอร์ฟังสักหนึ่งข้อได้ไหมคะ อ๋อผมว่าเบสิกของมันเลยคือการแบบแปรงฟันถูกวิธีแหละการแบบดูแลฟันง่ายๆแล้วก็ผมว่าการพบหมอฟันทุกๆ6 เดือนน่ะก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะหมายว่าเราไปเช็คช่องเราตรวจสุขภาพที่เราไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีอะไรเงี้ยการตรวจสุขภาพฟันทุกๆ6 เดือนผมว่าก็เป็นสิ่งที่ควรไปพบทันตแพทย์ครับอืม Mm. so Just first เนาะขออะไรที่มันลึกกว่านั้นได้ปะอะไรนะอะไรที่ลึกกว่านั้นอ the concern สิ่งที่เราควรจะต้องรู้ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ยก็คงมันง่ายๆถ้าการไม่ฟันผุมันก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้วแล้วก็การรักษาฟันให้มันอยู่นานที่สุดนั่นก็คือการแบบก็คือการแปรงฟันการทำความสะอาดมันคือผมรู้สึกว่าการดูแลฟันมันคือเบสิกแต่คนส่วนมากชอบละเลยในการดูแลฟัน brushing is a key Or In a slogan. in a nutshell. All right. How would you rate Jay's dental skills compared to his flirting skills? ก็ถ้าเกิดให้เรทสกิลการทำฟันของคุณหมอเจกับสกิลการจีบนะคิดว่าอะไรเขาเก่งกว่ากันคะ dental skill and flirting skill. Dental skill because I think my flirting skill is so weird. Oh.
think the way he flirts someone is not normal, you guys. If I've been flirt this way in real life, I might not be associated with this guy. Oh no. ไม่คือผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเจที่ไปจีบคุณบานาน่าคุณคิมเนี่ยโอเคไหมถ้าเดินจีบ So แบบ he wants to ask Banana and Kim if Jay flirted you that way, would you be okay with Jay? The way he flirted me. Okay, I would say that if someone like jumped into a river to swim back to me, I would probably go on a date with them. God, you're such a kind person. What about you? Honestly, my thoughts are kind of along the same as Kim's, but I do have to admit that seeing Sant leave Jay behind on a boat, that was a little extreme. We felt kind of bad for Jay. Yeah, I no, I think song trying to say before that I don't like you, but he keeps flirting me. He keeps sticking with me, so he's So turning I around. gotta Yeah. go. Like I have to do something to get rid of him. That is so funny. I feel like somehow that leads into our next question, though. So, Mark, what causes Jay the most stress? Sant's cavities, Captain, or Sant's puppy eyes? ค่ะทีนี้ถามมาร์คบ้างนะว่าอะไรทำให้เจเครียดที่สุดระหว่างการที่สองฟันผุนะหรือว่าสายตาลูกหมาของเขาที่ชอบทำค่ะ ก็คงเป็นการที่ซองฟันผุมากกว่าเพราะว่าการที่ซองสายตาลูกหมามันไม่ทำให้เราเครียดขนาดนั้นนะ ทำให้สบายใจ มันทำให้เรารู้สึกว่ามองแล้วมันก็เหมือนแบบลูกหมาน่ารักอะไรเงี้ยแต่ถ้าฟันผุเรารู้สึกว่าเราจะเรียนไม่จบอ่ะในการส่งเอ่อให้อาจารย์ดูแล้วการรักษารากฟันนี้มันไม่สำเร็จเราก็จะเรียนไม่จบปี 5ด้วยก็คงเป็นเรื่องแรกมากกว่าครับ Okay, so Mark said that Song's puppy eyes didn't make him stressed, but he really liked it. It makes him like relaxed. But the cavity made him stressed because if he couldn't fix his teeth, he couldn't graduate. So it's the stress topic. Yeah, I think like PJ should be stressed now because Song haven't like go to dentist since like was very young. The smell of his mouth, you guys. The smell of his mouth. Who never go to see dentist in the past 10 years. I mean, I would hope the brushing helps. Look, all of that, and Jay fell for him anyway. Yeah, I think it's called love. Excuse me. Go ahead. I miss asking about Captain. So ถามมาร์คอีกรอบหนึ่งว่าแล้วถ้าเทียบกับกัปตันด้วยล่ะคะอะไรทำให้เครียดกว่า เอ่อการมีกัปตันเข้ามามันทำให้ทุกอย่างมันเครียดแล้วเพราะว่าเรามีคู่แข่ง แบบว่าศัตรูหัวใจอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เนื้อเรื่องทุกอย่างแบบเจมันเครียดขึ้นอ่ะเพราะว่าการที่เราจีบเขาอยู่คนเดียวเฉยๆมันสบายกว่าอยู่แล้วอ่ะแต่การที่มีคู่แข่งมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนแบบเขามีตัวเลือกแล้วอ่ะเขาไม่เลือกเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย Okay, so Captain came in and made him more stressful because yeah, it's his rival. Earlier he felt like just chill, hitting on Song, but when Song has a choice, he became so stressful. Yeah, I think Song must be like feel so proud and feel so beautiful, like two hot men flirting with him. Like, I don't know what to choose. You both rich. จริงไม่ต้องมานั่ง No, as a song. As a song. As a song. I do have to ask between the two, between how did you put it? A weird dentist or a hot nerd cafe owner? Who would you choose, Ohm? As a song, as a Ohm. As Ohm.
Oh my God. It's quite tough question. Uh, if I have to choose, my answer is I have to like study both of them before, you know. Mhm. That's It's like fair. my answer is I am exactly like San. No clue. Yeah, I have to see like not from like the outside, but the inside and the shape and just kidding. That's Bask in their presence, see fair. how much Yeah. money they have, you know. Mhm. All right. Okay, bad breath aside, and also weird dentist flirting skills aside, are there any aspects of your characters that you relate to? ของแต่ละคนมีมุมไหนของตัวละครที่รู้สึกรีเลทกับตัวเองบ้างคะ One thing that I think the song related to me is how lively he is and how funny they are. But the thing that quite different for me that I have to working on very hard is the feeling that um to be like the head of the family, you know, because like I'm the youngest in my family in real life, and I have two brother, and my parents always spoil me as well as my brother, you know. The very hard thing for me is like to leave for other people to working to pay for um his nephew to tuition to take care of his grandmother as well. That that the feeling of like living for other people that something I working on very hard during the series. Oh, that's so interesting. ครับของมาร์กน่าจะเป็นสิ่งที่เจทำแบบไม่พูดออกมาแต่เป็นการกระทำให้เห็นคือเจจะไม่เป็นคนพูดตรงๆว่าสมมติชอบซองคือชอบนะแต่ไม่ได้ไปบอกแต่จะทำทุกอย่างให้เขาแบบอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะครับซัพพอร์ตเขาทุกอย่างอะไรอย่างนี้ครับแต่มันไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียในการที่เป็นคนแบบนั้นแต่ว่าสิ่งที่คล้ายกันคือผมเป็นคนไม่ได้เป็นคนโรแมนติกที่จะพูดออกมาแต่เป็นคนที่อาจจะเป็นโรแมนติกแต่เป็นการกระทำมากกว่า Okay, so what relate to Mark in real life is that the way he show his caring and love to someone, he rather show it by action, not words. So normally he will not tell another person that he loves or what he feel, but he will do it for that person to see. So he said that he was not sure if it's the like strength or weakness for anyone to have the trait like this, but yeah, he tried to like show that by actions. I get You can confirm it. Oh, that's so interesting though. That's kind of neat to be able to explore kind of maybe a part of your own personality with a character. ค่ะคือตอนที่มาอ่านคาแรคเตอร์ตัวละครเนาะก็คงได้เห็นว่ามีอะไรที่เหมือนหรือต่างกับเรามันก็ดูน่าสนใจนะคะที่เจอบางจุดที่มีร่วมกัน Yeah. If you were both challenged to do an all dessert diet, who would be able to commit to it longer? ถ้าเกิดถูก challenge ให้กินแต่ของหวานอย่างเดียวไม่กินของคาวใครจะทำได้นานกว่ากันคะ yeah. I feel like I almost knew the answer to that just by the look of His Josh's eyes. face. You know, like I'm the real sweet tooth, but I usually like eat dessert every day, but I don't eat like the whole portion. I just eat like very little part, you know, because like something telling me like the sugar will make you old, you know. Yeah. Yeah. Like I consume a lot of sugar. It also like result in like the acne on my face as well. That's why like I don't eat a lot of sugar. But one thing I want to really eat is the crumble cookie. I haven't tried before.
All right, this last question is for you. At the beginning, we had Mark give us a PSA on dental hygiene, and now it is your turn. Can you give Interfans some hints about dental hygiene? A hint about dental hygiene. Yeah, some advice. For me, from Om, not from Song, is to use dental floss. Mm. Mhm. That is a good Um, tip. you know, I like when I was younger, I don't really like to use this because it's like um it's time consuming first. It's like really hard to like get into like the every part of your mouth. But one thing that I have learned from using dental floss is your mouth gets smelly. Not really get smelly like when you use dental floss, like because like the bacteria is gone out, you know. Hmm. Like the space between each teeth is like the bacteria are. Mm. Yeah. Yeah. Um well like back then I I had to like very true to you, like I have like really bad breath in the morning, but after I use dental floss, it gone like the smell. Like a miracle. Yeah. It Maybe works. I needed this floss too. Alrighty, time for our first game. Mhm. Our first game is called Sweet Tooth or Good Dentist. We will be asking you questions to compare your co-star's character to them in real life. Our Mhm. first question is for Mark. Mark, we've seen how easily Sant can convince Jay to do pretty much anything. Between Sant and Ohm, who is the better sweet talker? ค่ะในเรื่องเนาะซองก็พูดอะไรเจก็ทำหมดเลยแต่ในชีวิตจริงอะค่ะถ้าเทียบกับโอมเนาะโอมหรือซองเชิญชวนเก่งกว่ากันปากหวานกว่ากันนะคะอืมน่าจะซองนะครับซองเนี่ยยูคิดว่าซองพี่ซองนะเพราะจริงๆซองจะมีความตะมุตะมิกว่าแบบมีความน่ารักกว่าอะไรเงี้ยเข้าใจอะมีความน่ารักกว่าแล้วก็มีความแบบยังไงอะแบบ alert มากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งต่างจากโอมที่จริงโอมมันมีมุมที่นิ่งๆบ้างในบางครั้งแต่ก็จะมีความเป็นซองอยู่มา50%แล้วกันครับ โอเค so Song is better at acting cute and fluffy but for Om it's like only 50% of cuteness comparing to Song What's the other yes 50%? I never use my card. You keep cool. So, my question for you is, who has the better moves, Jay as your dentist or Mark as your co-star? Um, Mark as a co-star. Ah. Look at his smile. He was happy to hear that. Oh, right. Well, speaking of smooth moves, our Mhm. next game is called Sweet Talker, Good Dentist. Mhm. In the series, you guys both have a very cute back and forth as your characters, but we've also noticed through watching some of your content online that you're both very quick-witted. And so for this game, we are asking you to do a battle of pickup lines, where you basically exchange cheesy pickup lines until one of you gives up. ค่ะในเกมนี้นะคะก็มาจากการที่เราเห็นเคมีของทั้งคู่ก็ดูเป็นคนหัวไวมากเลยก็เลยจะให้แข่งกันเอาบทในเรื่องที่มันดูเลี่ยนๆหรือว่าบทจีบกันมาพูดใครทนไม่ไหวก่อนแพ้นะคะ Okay. Okay. Whenever you're ready, you can Hmm. start. ใครพร้อมก็เริ่มก่อนได้เลยค่ะ เริ่มก่อนเลยบทในซีรีส์อะไรก็ได้เลยอืมต้องเราคู่ควรในการเป็นแฟนใครสักคนนะอย่างน้อยก็เราพี่
Okay. The competition starts strong. Okay. Okay. อืมผมพูดผมไม่เคยเฟลิร์ตพี่เลยปะในเรื่องอะก็ก็ไม่ไม่ค่อยพูดแต่ว่าสมมุติว่าถ้าต้องเล่นมุกจีบเสี่ยวๆสักหนึ่งอ่าโอเคยิ้มอะไรเอาสิยิ้มอะไรเร็วเขินไหมๆมีไม่เขินนะเขินทำไมเขินทำไมไม่เขินนึกไม่ออกเร็วเขินๆไม่เขิเขินนเล่นมาโอเคอืมอ่า I don't know what to say, because like in the series, ยี่ชาย So basically, what I'm hearing is Mark wins. ดูเหมือนมาร์คจะชนะนะคะรอบนี้ That's so funny. All right, we got one. Good job, Oh, Mark. Yay. yay. เก่งมาก So we also have a little bit of a reverse Q&A for you guys today. Obviously, we are usually doing interviews with actors, but we would love to know if you guys have any questions, either for us or for fans. อันนี้เป็นกิจกรรม reverse Q&A เนอะอมกับมาร์คอยากถามอะไรคิมกับบานาน่าให้เขาตอบไหมหรือว่าถามแฟนๆอินเตอร์ก็ได้ค่ะ um, what and which aspect that you guys want us to like develop or improve ourselves? Mm, Wow. that's a tough one. I find myself really loving all of the work that you do, so I haven't thought about that. Give me a moment. แป๊บหนึ่งนะคะ Honestly, I think you guys have done a phenomenal job. I'm going to be very candid and honest when I say that when we first saw the trailer, it's not something that's usually up our alley for what we like to watch for BL, but we committed to watching it because we are very big fans of Mark. And in watching it, we have been very pleasantly surprised at how good it is. And we are genuinely enjoying watching it week to week. And so, yeah, no, you guys are doing a great job. Like, I don't have any criticisms for you. I'm sorry. That's okay, like I want to get a feedback, like the true feedback from the audience, because as an actor, as we the actor, we like perform as like the entertainer, it's our job. Like we want like to do it best. Like if it's if the feedback turn out bad, that we can like realize where we should improve, and if it turn out good, as you say, um it result in like to keep telling us that we can start improving ourselves as well. I was going to say that in watching the show, I feel like I've gotten to see kind of like different sides of both of your acting. So I feel like a little bit more of the comedic route from both of you, but also I've seen both of you express more like serious emotions in a different way. And it's actually been this series that has made me feel like I'm seeing even more range from both of you in your acting. And so it's hard to really critique it because while watching it, I feel like I've seen how much you guys have grown by like watching this series. And so it actually just makes me feel really excited to see what you guys are going to do next. I really feel like this series has been really great. You've both been really amazing. แล้วก็เมื่อกี้โอมก็อยากได้ฟีดแบ็กจากคิมบานาน่าเนอะว่าเราควรจะพัฒนาอะไรทีนี้บานาน่าก็ตอบว่าจริงๆอ่ะพูดตามตรงคือไม่ได้เป็นแนวซีรีส์ที่ชอบดูแต่พอดูตอนแรกปุ๊บอะก็ตัดสินใจเลยว่าจะดูต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ามันสนุกแล้วก็เดิมอ่ะก็เป็นแฟนคลับมาร์กอยู่แล้วก็อยากจะดูค่ะแล้วพอดูก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่าตอนแรกนึกว่าทั้งคู่จะมาแนวตลกอะไรเงี้ยแต่ว่าได้เห็นการแสดงอารมณ์ที่มันหลากหลายมีพาร์ทซีเรียสมีหลายอารมณ์ ก็เลยอยากจะชื่นชมจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะให้ไปพัฒนาตรงไหนเพราะว่ารู้สึกชอบอยู่แล้วค่ะ Mm, yeah.
มาร์คมีคำถามไหมคะ อืม อืมไม่ไม่มีคำถามใดๆครับแค่อยากจะขอบคุณนะครับ I want to say thank you แบบที่ซัพพอร์ตตัวมาร์กแล้วก็โอมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราสองคนเป็นนักแสดงแล้วก็การมีคนดูมาดูเราอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราสร้างชิ้นงานสักชิ้นหนึ่งแล้วมันมีคุณค่ากับทุกคนอะไรเงี้ยผมดีใจแล้วการมีคนดูมาดูเราอ่ะผมไม่รู้ว่ากระแสหรือจะทำให้เรื่องนี้จะทำให้ผมดังไปมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าการมีพวกคุณอยู่การแบบให้ความสุขในทุกๆตอนกับคนดูอะไรเงี้ยมันมีค่ากับผมแล้วก็ผมว่านี่คือจุดที่มันสักเซสสำหรับซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ผมเล่นแล้วครับ อืม So Mark said that he has no question but just wanna thank him and Banana for supporting his work and because he also devoted his like work his ability to this job and this piece. So it's very important to have an audience to keep watching it and give the feedback like you do. It's always really fun to see the different series that you're in. I feel like you're a really talented actor, and it's always really exciting to see like what you're going to do next. ค่ะคิมก็บอกว่าได้ติดตามมาร์คมาหลายเรื่องแล้วก็เลยตื่นเต้นทุกครั้งว่าจะเห็นมาร์คมาในบทไหนแล้วก็อยากจะเห็นต่อไปเรื่อยๆนะคะเห็นถึงความสามารถในการแสดงจริงๆค่ะ ขอบคุณมากครับ thank you thank you thank you very much We're cheering for you. We're cheering for both of you. You guys are really amazing actors. Yeah. ผมจะพัฒนาตัวเองด้านการแสดงไปเรื่อยๆเพราะว่าผมรู้ว่าการที่ผมอยู่ในวงการบันเทิงได้ผมอยู่ได้ด้วยสิ่งนี้อะไรเงี้ยด้วยความสามารถที่ผมมีอันนี้อันเดียวเพราะว่าผมรู้ตัวเองดีว่าผมไม่ได้ร้องดีไม่ได้เต้นดีอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบอยากพัฒนาการแสดงแล้วก็บทบาทที่ได้รับให้ทุกคนที่รอดูเราเนี่ยเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาครับ Mm. So Mark said that his performance, his acting is the one thing that keeps him in this industry because he's aware that the like singing or dancing skill might not be like so great as other. So he will keep improving the acting thing so he can like serve more quality work for you guys. Mm. All right, so viewers, as you're watching, make sure you drop your comments below on what you think about their acting skills. All right, that actually brings us to the end of our interview. Mark and Ohm, thank you so much for joining us today. It has been an absolute pleasure to talk with you guys. Ohm, thank you so much for translating. And to all of our international viewers, you can catch Sweet Tooth Good Dentist on iQIYI. And to everyone here who is watching, who is not already following us, make sure you hit that subscribe button below. And yeah, and turn on that bell. And I think that's all we have to say. So thank you and see you guys next time. See you next time. Bye. Thank you